Ia na o se faamalie na o le tataina Christina Sipaia ma le pese matou pena le sa tala atu ai foi le tatou breakfast ma le tatou morning show nei taeao matagofie e pei o le pese na fai mai le viiga na o le Atua ma le tamaitai na o Christina Sipaia. I give you all my life, avatu uma mo oe lou ola. E na tulaga lava nei tatou nei taeao, ia, o le mea lava lena e tatau ona tatou i ai, a e maleifua mai loa lea taeao ma lea taeao e faapea ifo loa, ai le Atua e, ala avatu uma mo oe lou ola i lenei taeao. Ia se i oo foi ia ina uma lenei aso, ia a faapena foi ma nisi taeao. A, e manatua tatou te faigaluega lava ma fai lava lea mea ma lea mea, ia la e tatou te iloa la sa la e ave le afri, la e fai lava galuega masani e pei ona i ai lenei tiute ma feau, ia a le tatou te iloa lelei ia o le a foi ia e ave foi ma lou ola, la e te mafaufau lava i le Atua i lea taimi ma lea taimi. A na pei ona tala atu ai na pese matagofie mai le tamaitai na Christina Spire, ia e avatu foi ina foi le se feau taua mo tatou lenei taeao. E nā tulaga nei tau tau mana tātou i ai uma i le aso ma le aso tau na give. Lord, I wanna give you my life. E nā, mare te nā whiau nei tau, nā foi pese matagofie nā sa tala atu ai tala pakalame. Lord, I wanna give you my life. Ah, ia le ala vau ia le lau ngā nei lau langi ma mo tātou tau soifua mo mau mā ola ma keipi. Tau e, o nei, whai au mau pakalame au nei lau kai au. O wasu, mai sa kai au, loko mai ko. Tole pepre leia o matua le ono le iwa. A le le ia pei e fiu whalongolongo mai te mea whai lupa kalame so le malo anti so. O ma asu malo, ma asu malo anti. Loko mo ia loko, ia ma ko ora pale ma moi. No, na, le si mo ia la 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 mere whai. O le kata le pai ka mo kalame. Ya la o le se mo kalame. Na whai ko ko ma ka le kai au. E na, le tele. Sa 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 sa. E tātou atunuu, ia le foi ma toe whaatasi mai ma le susuga lea KP. Aua foi le tautuaina o le tatou atunuu se paia lava se sulua, sulua le au nei. Ia ona faatasi mai foi le susuga ia Sile Vaiga Valesi faapea foi lana kama o Vao mai le Sulua se paia le itula e 4. Ia faapena foi faatasi mai le afioga ia Asiata Pio mai le 4 se paia le itula e 12. Alu atu lava lea o le afioga lea ia Asiata. Faalogo mai alu atu lava le 4 tau lava le 10, ia po o le 12 foi nanei le afiafi. Ah, a lea taimi ia lea ua tulai mai tatou 20 minute tale tale itula e 9, tale 9, ia ona faafofoga mai le tatou news ma le tatou atunuu pele o Samoa. Ah, e na fofoga i mai le faletua nei a mai na pali vai. Aua, aua, aua lava ne i suia le gila o lau laau i le taimi nei, tumau mai pea i ina ia maua ma KP i luga o le Loa Bay TV Radio News.com, i luga foi ina te moe maua i le tatou alaleo. Ia e koe moa foi maua i luga o le Facebook Live lea auina atu i taimi nei. Ah, aua, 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 aua. Aua lava ne i suia le gila o lau laau, tale iva auina atu tatou news ma le faletua nei a mai na pali vai. O le taimi, ia, o le aso nei o le aso 14 nei o Setema 2017, o le vave o le tausaga, a Setema, Oketopa, Novema, Tesema, uma foi lenei tausaga. E faafetai, momoli le faafetai, o le viiga o le faafetai i le Atua ona lana tausiga e tatou, lea ua tatou aulia mai lenei aso, a o le po anapo sa tatou malolo ai, sa leai ma se isi mafaufau tatou te alafai mai lenei taeao. Faafetai lea ua tatou toe alafai mai, a i le fanuga lelei, e le paia ma le malosi o tatou atunuu na mafuta mai. Ia, ae le gata i lea o maua ma kama KP. A, malo lava le soifua tele i lenei tausaga, e fai lava sena puupuu o le tausaga i le vaavaai atu i ai. Ia, o le tele ia o mea na tupu ai, o mea lelei, mea leaga, o mea faalelelei, a, ma tele o faafitauli, ia faafetai o lea la a Setema, ia pei o Setema lea vaavaai atu i le fusuaga a le susuga lea Joseph Parker. Ia, na uma loa Setema latou tatou iloa, e matou palota le fa, e iloa ai foi po o ai le la tu mai i le matou palota i Niu Sila, po o le Labour po o le National. Ia, e leai lava se mea popole ai. Po o le a lava po o ai le Malo e tu mai, ia, e leai lava se mea popole ai fua. A, pau lava le mea ia, manatua, o le mea nei e fai nei, e leai lava se mea lava le Malo o fesoasoani mai se isi, o lea e galulue lava le tagata ia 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 lava ia. Afai e te faigaluega, ia, e leai se mea la e faalagolago ai fua e le Malo. Vagana le vaega lea penefiti ma isi mea foi e fai mai o ko ola ai ke penefiti. A, e pau na o le vaega lea lea fai tu le national ia ma isi foi a mea le national foi lele. Ia, ae o afai lava e te faigaluega, ia, a le isi tatou e faitio tatou faigaluega ona o le laitiiti o tatou totogi, a, le mea lea ua mafua ai ona tetele tatou e sifi i Ausetalia, ia ona o le laiti o le tatou starting rate, a, a faapea e lelei le starting rate, ia e leai se mea o le a malaga ai fua tatou i Ausetalia, e nofo lava tatou i Niu Sila, ma le tulaga e taugata tele fale, a, o mea la e fuafuafua i ai lau palota, mafaufau lelei i lau palota, afai e te manao e sii le totogi o tagata faigaluega, ia ona fuafua lea i lau palota, pe te manao foi ia faapauu le tau o fale, ia fuafua uma ai, ae afai loa e leai, o le a le tulaga i o KP, faalogo ki a oe KP, o le a mafaufau. O matou le sifi Australia, e malolo le neso, matou sifi le Australia. Auoi, aisea? Ina na ko kanga tele fale. E koe leaga ma totogi, totogi ma koe leaga ma totogi. E koe ku le national. Matou sifi le Australia ma lo anti ma lo whanau. Ui ka lo fai. E na, e na la, ia le lo fai al fai uma suma ia KP. E koe ku mai lo national ia o lo ma latou aiga Australia. Australia pe to tele latou na ua ku o me Australia. Ka lo fai. Ale taimi fiafia faatalofa atu paia ma le malosi o le tatou atunuu la mafuta mai nei itula o le ta. Malo lava le soifua o le tatou atunuu. O auna le Atua ma le latou faletua, afioga foi Patele, Alii Felela, Tamatai Sa. Na atu foi le faatalofa atu nai tama ma nai tinā matutua. Malo lava le soifua ia outou tamalii failauga. O le tou matau sao tamaitai malosi nuu tupulaga vaosi o tatou atunuu se o atu lava nei a tatou fanau iti. Malo lava le soifua. Faatalofa atu i nai matua na ua atu e momoli atu nai fanau i aoga i lenei taimi. Ia toeitiiti amata ia tatou aoga. Malo atu ia outou na ua momoli foi nai tamaiti ia foi koe piki mai ua ta atu pese ma outou. A tusa ai ma le tou galuega matagofie na o fai. Malo lava le galulue i le tulaga na i momoli o tamaiti ma piki mai fai lako lunch fai latou lavalava. Malo lava. Faatalofa atu foi i latou na ua usu atu i galuega ma feau nei aso. Malo lava. Malo faamalosi. Okaokai le ua aso tofi ua tatau ona tatou see le mea aua le ua fia aso, ua fia aso, ua tele aso, ua tele aso o le vaiaso na ua e usu ai, ua tatau foi la ona see le mea. Ma le isi tulaga, ia o nei le aso totogi le toatele o le vaega lea faigaluega lea totogi nei, ia malo lava le galulue, ia la foi la manava mai ia fai foi se kuka manaia ese mai le kuka o le Aso Gafua ma le Aso Lulu. Ia o nei le manaia le moa le totogi, a faatau se meaai foi lele manaia, se meaai manaia foi lele seasea e tausami e pei o se pei o le oka, o le suai'a, faiaifee, ia o le faiaipusi, ia faapena foi ma isi lava faiai tele faiaipaa, a oka oka e a. Le gata i lea, i latou na sa galulue po anapo faatalofa atu, malo lava le galulue ia te outou, ia na foi i luga o le auala faimaliu lou sa, ia le te ua e lavea laga e te fia moe lava. Faimaliu lou sa, taunuu i le fale, feiloai ma le aiga, fai lelei se breakfast o le taeao, fai se malologa, ia ona e toe sauni ai foi lea aua galuega nanei i le po. A. Faatalofa atu i latou na faamatuina latou aso foi le aso, i le aso 14 nei o Setema, le aso 3 i Amerika, American Samoa ma Hawaii, i le aso 14 nei matou i Niu Sila, pena foi ma lo tatou Australia, pena foi lo tatou atunuu i Samoa. Manuia tele atu aso soifua. Manuia tele aso kids. Ina na, manuia tele atu aso fanau, tonu se taimi o tatou le special mo outou, fa manuia tele atu aso soifua, pena foi ma aso fanau o nai tamaiti. Aiga la ua afea malaga malimo le faamaise faamafana atu le Atua ia te outou, faatalofa atu foi ia te outou, pe a foi na ua i le tulaga, na tulaga lava na i ai tatou, ia po lenei a fai nei ma lena, ia e le mafai ona misi ai le aso ma le aso i le malaga le maliu ma le oti, faamaise faamafana faatalofa atu ia te outou. Ia o le agaga lava le Atua e pai ifo pai ane faamafanafana atu, ia ona o le tulaga ua i ai si outou aiga. Gata lea faatalofa atu ia latou na ua gasegase, ia malo lava le onosai foi gasegase o tino na e maua ai outou ia aso ma le aso, aemaise lava nai tamā ma nai tinā matua. Ia so se tasi lava na o lo o gasegase, ia faapea foi ma nai tamaiti na i totonu o falemai o tamaiti. O le tatalo ai le Atua auala mai ai, ia auala mai tamaitai ma alii fomai, faamalologa ia latou na o lo o gasegase, malo lava le onosai. Na, tatou faatalofa na, faatalofa atu vaega le mafuta mai luga o le tatou Facebook Live. Faafetai lava, manatua o le vaega ia le manaia. Mea foi lea. Na, manatua o le tatou alaleo na e te mafuta mea maua i luga o le Loa TV Radio News.com. Lea foi e toe mafuta mo mai luga o le Facebook Live. Pei ona e vaavaai atu ai se sili atuga mala, pena foi lafo tagaloa tauanuu. Malo KP, le susuga faafea, le susuga le aoao fesoasoani lea. O ke o lafo tagaloa tauanuu. Tabe, o le panga le pa o. Ui esa. O pa o, le panga pa o sikamanga. Sorry, fefea KP. O sorry. Fai fa le au tala po o sao nei tala ko lo po e sao nei kala se KP sau mo ia se. Nei, o lo ta mo ki ki lo po, ki ki lo po lo lo. Ave ese uma kopi. Sorry, fefe sorry. Ave fe sorry, mutu le ka KP sorry fefe. Talofa atu ia latou uma lima moaga, a pena foi ia masini vata falesua, ana mafuta mai. Ia mai latou la ia lo mafuta mai faafetai lava le mafuta mai sua lako loa ka le pese Queen Leo. Faapena foi Mark Faitala Lima Moaga Princess Seu Pule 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 Selolandi. Faapena foi Salu Sa Siu Salu. Semafa Morris Candy foi Vaaso Mutafilipu Tau Saili Tutuli Tau Nelisi ia ma sio Siopo Visa Pau lena faafetai lava e mafuta mai latou na o lo o mafuta mai. A taimi nei, e malo lava, ia, ia, toeitiiti ta loa le iva, ia o le latou le auina atu tatou liusi mai o le faletua nei a mai na pali vai mai lo tatou atunuu pele o Samoa. Ia, ua tele vaega le vae atu ai EKP le vae atu ai, a, ia so latou mai i latou e Henry Faualalo, Arieta Safiu, Queenie Leo, Henry Kovati, Lima Moaga, Sas Ryan Manase, Queenie Leo, Faasalafa Aiolupo, Luisa Fuimono Aiutu, Tuli Tau Nelisi, Filo Aiono Tui Neao, faapena foi ma Lima Moaga ma Luisa. Moni Mr. KP manuia le aso, Luisa fai mai, moni Queenie, ia, moni, moni Lima Moaga, moni talofa ia faamalo le faamalosi i lenei taeao, manuia tele ou faiva alofi lima i lenei aso. Tai lava lima, faapena foi ia te oe uso, manuia foi ou faiva alofi lima i lenei aso, i tiute foi ma feau na le agai atu i ai. Faapena foi ma Luisa na faatalofa ia lima Siopo V Sapau, malo lava manuia tiute lenei aso, God bless. Faapena foi ma Siniva Taifalesua, Luisa Fuimaono ko ia koe manuia atu se taimi, o fai mai koe manuia atu se taimi leaga lea ua job talofa e te mai tena Luisa na ua job o ia. Samafa Morris, Siniva mai moni Mr. KB, ia mai koe mafuka aku, ia ngā lava sa, Salu, Sa Siu Salu, Kama Faipopo, Samafa fai mai malo soifua maua e lau tofa Mr. Gago. Tai lava Samafa, ia faapena foi ma Siniva Tuusulutao Samafa Morris lava le faatalofa solo. Faapena foi ma Ata Sapolu Sooae Malelagi, Lafo Tagaloa Tauanuu, ia le susuga lea i le aoao fesoasoani alofa mai ke piu pau. Ua pau! Ua pau! Le pai se kopi. O ma kwa sa e, se ma kopi na sa ai. O le fefe. Fe fe so le fe maua oe ia matua foi o Lafo Tagaloa Tauanuu oka se kangaka. A maua KP ke vea ko matua Mang KP IKC loa. A Vili Vili Mika, pena foi Cecilia Gaotiga Mala, Taine Agai Malo, pena foi Moni Mr. KP Cecilia Gaotiga Mala, e pena foi ma Kuini Leo, manaia lava lua luau ulo saka kalo uma le aso na manaia tele taumafataga. Moni Cecilia, pena foi lima moaga lava lea, na o faatalofa solo vaega Tina Lito, pena foi le mai mo mai ia ma ia na o latou ma faafetai lava mafuta mai. Ia o tulai mai ua toe 10 minute o tale le itula e 9, tale 9 wina tatou news na mai le faletua nei mai na pali vai. Manatua tale 10 wina tatou news ma le suga seu mala. Nei ia tatou tala foi o le tau. Ia pena foi nei tatou faasalaga pisinisi. Manatua le itula mulimuli lava o le tatou polokalame ia e te vili atu ai. Mea e kau o le vili vili ma le kali kali. E vili atu ai ia po a foi po a mea ua oo i ai po a fuafuaga o lenei aso a ia aga faamalo atu foi i galuega ma feau o lenei aso. O le taimi nei, malo lava faafetai lava le mafuta mai ia o lea Mr Gaga pela o kama KP i tautuaina o tatou atunuu se paia lava le itula e 12 i le aoauli nei. Pese lea mo outou faafetai lava le mafuta mai. This song is for my island girl. That's a better experience, you know. Move on. All right. If you single and you know it, put your hands up. Put your hands up. Put your hands up. Thank you. E na o ka manaia nā pese, ma fai mai one more night, one more night, ia na tulaga nei tatou pe afai foi lele o toe tasi lava le po e ona tatou faiga uma i loa la ia lenei vaiaso a lea toe one more night, toe lava le po na nei, ia ona uma foi lea o le po latou e faigaluega ai a ia na ae i taimi toe faapea atu ai lau paaga e ko one more night a toe sau lava one more night, one more, one more. Na pei o le tulaga lena e manao ai tatou se mea koe kasi a mea foi lele tatou o foi tatou tafa kalapu one more a koe kasi a le drink na ke manao ai. Ala la tapuni a le fale kalapu ae koe lako ai lau last drink a me one last drink a. E pena foi la mafutaga a pe afai ua so se tasi a mafutaga nei soifua atu e ka fai one more night koe kasi a se po lea ta te mafuta ai. E le faapea foi ngā o mafutaga foi e o le o faaalugalii po mafutaga foi e o le tama ma le teine. Mafutaga foi ma si au whanau, ia pena foi ma si au matua, ia po o ai lava nisi o le tou aiga na te fiafia mai, e pau lava le po. Sau tatou mafuta nei po e ama i loa. Sau, sau tatou eva, ona e malaga ai loa le manatua foi nei soifuaga. Afai e se isi na te le vaai ai ai. Ia e taumafai foi lele e alu te asiasi ai ma vaai ai, ma te le iloa lava te ua alu atu ai Samoa le toe foi mai. Ia po o ki po ia se isi foi lele o na lava. Sili manaia ia le feiloai. Taumafai tatou te feiloai, aua te alo, aua te alo ia au, aua foi aua te alo ia oe. E te feiloai se manu o tatou i ai i lenei lalolagi. Ua manatua e oo mai loa le tulaga o le maliu. E tatou ke le fai mai ia, tailo i ai. Tailo i ai i luga, ne i te i ua tatou ia manatua foi o luga ia tatou te le iloa. Na oe lava ia na te iloa le mea e te alu i ai. A la foi ou te iloa e au ia le mea ou te alu i ai. O fea na te alu i ai? O fea na te alu i ai? A pei ou te iloa e au e le taua atu ia te oe. Tau e ka mai mo mea, o fea te alu i ai? O le ola maumau po o le afi maumau. O ke mumu ai, o ka mumu ai oe. E pa se oli. I vai foi ngā KP, KP. E leai lava sau feau ia au e taua mai fua le mea o ke alu ai. E le taua atu ia oe, e foi taua mai fua oe ia. O oe KP o ke iloa e te alu i le, i le e afi, e faavavau. Sa mai, e, ke le iloa mai oe ia mea o ke alu ai. O ke le iloa, o ke minge, o ke alu le afi faavavau. O oi, ua ka mea KP o te mea e alu ai o ia le afi faavavau. O te mea o atu tātou pese mo latou uma nei mātua na o atu momoli atu nei whānau la aoga. Manuia tele aoga, le gata loso se tasi lava na o atu i aoga. E, ko anga la aoga, ko anga la aoga, fa mai le saina. Alu aoga, alu aoga, alu aoga, alu aoga. Ka, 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 ka. Alu aoga, alu aoga. Aisea le mea ua le aoga ai? Le aso fea ka mama lo tina. Ea? Le whakala ko se mafua mo aso ka io ka te aoga. Au ke whavaivai. Ke maua se vave toe faatusaina le failautu faamoni Samoa, manatua le Western Union mo le faatusaina o lou manaoga. I Niu Sila e te maua le Western Union i so o se lala o le New Zealand Post, pa le Kiwi Bank, faapena foi ma le number one currency e lau failautupe i Samoa. Silia ma le 20 latou e la i Upolu ma Savaii. Mo nisi o matalaga fesootai i le telefoni lea o le code number Samoa o le 685 28 61, 685 28 61, pe asiasi latou Facebook page. Manatua, le Western Union o le vave ia toe tele o latou lala i Samoa, toe faigofie. Ua tatou talafono mai Samoa le auala lea o Samoa Radio Talaave. Ua auina atu ona o faaaloaloga a le Fale Talimalo, Sue Accommodation i Fugalei, Samoa. Asiasi nei loa le itulau Facebook a le Sue Accommodation ina ia ono agavaa ai mo a latou special rates o lenei masina. Ia, uso mai le faafofoga Samoa, o le uiina atu nei o tatou news ia mai lo tatou atunuu pele o Samoa, ia le fofogaina mai e faletua lea ia Maina Palivai, o le sui lea o le tatou Samoa TV Talasi ma le tatou Samoa Radio Talaave i si o tatou atunuu pele o Samoa. Faatalofa faafeiloai atu i le maimoa faafofoga o tatou atunuu i luga o le ala atu o le TV Talasi taeao lenei o le Aso Tofi ma le atunuu o Niu Sila, e le gata i lea, o i latou foi o lo o mafai ona maimoaina le auaunaga ia a le Loa Bay Global Network e ala i le ala ata o le TV Talasi ma le Leitio Talaave i aso taitasi. Ala mai ai a tatou tala ma le tatou atunuu i Samoa nei, ia aua lava lau maimoa faafofoga i lenei aso. E momo atu e tatou tala, o le aso ananafi na ave ai le taualuga o le Maota o le Palemene e pei ona i ai le galuega i le taimi nei. Sa auai le Alii Palemia ma le Kapeneta i lea faamoemoe. I le saunoaga a le Alii Palemia na ia faafetaia ai le Malo o Ausetalia i lea galuega i lona faatupeina, atoa ai ma le tele o e na fesoasoani atu, faapea ai le tatou Malo. Ma ia faailoa ai le tu ma le aga a le tatou atunuu, a ave loa le taualuga o se fale, e tatau lava ona faailoga ma faia se fiafia. O lana lea faamamafa mai, ma e mautinoa, e tele faamanuiaga e maua e se atunuu, e manatua pea ia tu ma aga e ala i le tapuaia o galuega tetele faapea, ina ia ifo mai manu mai le lagi e ala i taitai o le a faaaogaina lea fale pe a maea ai. O le Maota fou lenei, o lo o fausia i le ata lava o le Fale Samoa, e pei ona i ai muamua peitai, o lo o fausiaina i le tekinolosi faaonaponei, ina ia mautinoa le malosi ma umi lona lelei. O le fale foi lenei ua suia ai le Fale Fono, lea ua tuuina i lalo, na fausia i le tausaga 1972, ma e i ai le faamoemoe o le a maea i le tausaga fou lea galuega. E 12 miliona le tupe o lo o fesoasoani mai ai le Malo o Ausetalia i lea galuega. I nisi o tala, e $50 le siitaga o le a i ai tusi folau fou a le Malo o Samoa, ma o lea faiga o le a amatalia i le aso 9 o le masina fou. O lea faatoa mafai ona fai se suiga talu mai le tausaga 2007. O le talitonuga o le Matagaluega o le Ofisa o le Palemia, o nei suiga, o le a siitia ai le lelei o tusi folau ma saga amanaia ai i le lalolagi, aemaise le faigofie ai o femalagaaiga a le mamalu o le atunuu. Na saunoa le Alii Ofisa Sili o Pulega o le Ofisa o le Palemia ia Agafili Shem Leo, e 10 lava tausaga le umi e aoga ai tusi folau Samoa, ma a fua atu i le umi, e le o se siitaga tele lea ua siitia ai, ae o le tapulaa lea ua i ai ma le saogalemu o tusi folau, o le tulaga lea o lo o i tua o lenei siitaga. O le 2012, lea na i ai le suiga tele i tusi folau a Samoa, ina ua amanaia le lalolagi e ala i le mafai ai ona faaaoga masini e siaki ai, ma o tulaga ia o lo o tagai i ai le Ofisa ina ia saogalemu ma faigofie ona faagasolo ai femalagaaiga. E le silia i le 3 tausaga le faasalaga o se tagata i le falepuipui e maua o faaleaga se tusi folau. E 12 pine auro, 4 pine siliva, 2 pine apamemea atoa ai ma trophies po o ipu e 4 na malaga mai ma le au siisii a Samoa i le tauvaga siamupini siisii ua mea mamafa i le Oseania ma Malo o le Taupulega. O le ipu o le Best Overall Youth Lifter na maua lea e le tamaitai o Feagaiga Stowers, o le Best Overall Junior Lifter na maua lea e Don Opeloge, o le Best Overall Senior Lifter na maua lea e Lauitiiti Lui, atoa ai la ma le ipu o le Best Overall Men's Team na maua lea e Samoa. Ae le gata i lea, o le faaleaogaina lea e nisi o le au O matatia na faatuina e lisi i le Oceania ma taaloga a Malo o le Taupulega. E manatu le Peresetene o le au siisii a Samoa o se tulaga maualuga na i ai le au a Samoa, aemaise ai o nisi o fanau nei o le faatoa ulufale ai lea i le asosi, ae o lea ua ausia nisi o matatia faava-o-Malo. O se tulaga na faafiafiaina ai le Taitai o le Malo, aemaise o faiaoga ma le pulega o le asosi siisii ua mea mamafa a le atunuu. O le faaiuga o le vaiaso nei, lea foi o le a tuua ai e le au siisii a Samoa le atunuu mo taaloga i Rusia, lea ua faaigoaina o le Asia Indoor Game. E silia i le 10 faalapotopotoga tumaoti ma tagata taitoatasi na faamanuiaina i le polokalame fesoasoani a le Malo o Amerika. E aofia ai la ia faalapotopotoga le SAMPOD, po o le Samoa Alliance of Media Practitioner for Development. O le taumafai lea e uunaia le faaaogaina e faalapotopotoga tumaoti po o ofisa faasalalau e ala i televise ma nusipepa e faalauiloa ai a latou auaunaga, le iloa o auala ma metotia pe a aafia i ripoti a le au tusitala. O le faataunuuina la o fuafuaga a le SAMPOD, o le fesoasoani lenei a le Malo o Amerika i lona ofisa i Samoa e tauala i lana polokalame o fesoasoani mo tagata lautele, pei ona faamatuu mai ai le $200,000 mo lenei tausaga. O se fesoasoani e le soona faamatuu mai, e filifili lelei po o faaaoga tatau lea fesoasoani, ma e oo lava i le tai $5,000 mo faalapotopotoga. O le tausaga la lenei, e 12 faalapotopotoga tumaoti ma tagata taitoatasi ua faamanuiaina i lalo o lea polokalame. E aofia ai ia faalapotopotoga le soifua maloloina, o le siosiomaga, faapea ai aoaoga a le fanau. Na talisapaia ma le agaga faafetai e i latou ua faamanuiaina i lea fesoasoani a le Malo tele o Amerika. Ma le tala mulimuli, o le a auau faatasi le faalapotopotoga fou o le Sina Upu Alofa ma le TV Tasi e aumai ai i maota ma laoa o le atunuu le TV Bingo. E ui e manatu nisi ua na o se taaloga, peitai, na faailoa e le taitai o lea faalapotopotoga le faletua malolo manumalo ia Queen Mary Tamati, o se galuega alofa, o se galuega fesoasoani, ona o le tele o faafitauli o lo o tutupu i aiga e ala i sauaga i fanau teine. E manatu, ona o le tuua e le tinā o aiga ae agai i bingo i le po. Sa molimauina ai foi le faamalamalamaina ai e sui o lea faalapotopotoga o lea taaloga mo le silafia e le atunuu, ma o pepa bingo o le a faatau lea i le lala a le kamupani a le Sooula i so o se vaega o Samoa. O tatou tala ia mo le Aso Tofi, ia, o le a maua se faaopoopoga i le aso a taeao i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ae a o le i faaiuina le tatou tala mai Samoa i lenei taeao, ia o se tala fiafia o lea ua iu le filifiliga a le Iuni Lakapi a le atunuu, ia ua toe filifilia ai le Afioga i le Gafatasi ia Fuimaono Tiki Tafua e avea ma faiaoga o le Manu Samoa. Se tala faatopetope atu lea ma le tatou atunuu e pei ona iu i ai le filifiliga ma maua ai foi nisi o tala i le po anapo, ia, i le faiaoga ulu a le tatou au o le Manu Samoa, lea ua iu le filifiliga a le Iuni Lakapi a Samoa, ua tasi le Afioga i le Gafatasi ia Fuimaono Tiki Tafua. Se i tatou feiloai i le aso fou muamua i le alofa ma le agalelei o le Atua mo le taimi nei, manuia le aso ma ona galuega. Soifua ia. Te musa o le vave toe faatunaina la fuaila utu faamoli Samoa, manatua lalo Western Union mo le faatunaina o lou manaoga. I New Zealand te maua le Western Union e so o se lala o New Zealand Post, fale Kiwi Bank, faapena foi ma le number one currency e lafo ai lau tupe i Samoa. Silia ma le 20 latou e la i Upolu ma Savaii. Mo nisi o matalaga fesootai i le telefoni lea o le code number Samoa o le 685 2861, 685 2861, pe asiasi latou Facebook page. Manatua, le Western Union o le vave ia toe tele o latou lala i Samoa, toe faigofie. O tatou tala fou mai Samoa auala lea o Samoa Radio Talaave, ua auina atu ona o faaaloaloga a le Fale Talimalo, Sue Accommodation i Fugalei, Samoa. Asiasi nei loa le itulau Facebook a le Sue Accommodation ina ia ono agavaa ai mo a latou special rates o lenei masina. Ia na sa faafofoga mai Samoa i lauina atu na o tatou news na mai le tatou atunuu pele o Samoa, na sa fofogaina mai le faletua ia mai na Pali Vai, le usuina o le tatou Samoa TV Talasi ma le tatou Samoa Radio Talave so tatou atunuu pele o Samoa. E matou mafai ona auina mai tatou news na ia ona malosi mai le tatou kamupani lafo tupe na le tatou Western Union mo tupe lafo i Samoa. Manatua le tatou Western Union nei ia i Niu Sila ia e lafo lau tupe i nei le tatou number one currency le tonu Niu Sila ua leai ma se mea o lo o i ai se number one currency e lafo ai lau tupe i Samoa taga foi ma le tatou post office po o le Kiwi Bank. Le tele lava se fee. Laitiiti lava si tamai fee ia. Sau uma ma fee uma. Ae pau le eseesega o le tatou Western Union o le tele o latou lala i Samoa. Ia toe faigofie si ou tama ma si ou tina ma savalivali foi, e foi se mea la alu ai foi se tupe i le pasese a le pasi, ia ma le train, ia ma le ma le ma isi vaega. Tupe! E leai se train i Samoa. Oi, e sao foi, na pasi, pasi ma le taxi. Ah, e leai se mea la alu ai foi le tupe i le pasese pasi ma le taxi. Ia ma le a lava ituaiga auala na e auala ai foi alu ai. Alu foi le penisini i le taavale a le aiga latou. Ah, e se valivali fai i luma o le tou fale, na i ai le tatou Western Union na fai mai 20 ma le tupu latou lala i Samoa. I Upolu faapena foi ma Savaii. Faapena foi ma le tatou sua accommodation lena e i ina i fea foi i Fugalei. Tatou faletalimalo na i Fugalei aua ne i galo ia te oe. Ia, e i ai uma mea uma, e i ai le air condition, e i ai le vai vevela, e i ai oka oka le manaia o na faletalimalo sua accommodation na i ina i Fugalei le va tonu lava i le tatou Motoga Complex. Na i ai foi ma le Motoga Complex i ina, ina e tuufaatasi lava le sua accommodation ma le Motoga Complex i totonu o le tatou shopping na, a le oga, o le fesagai tonu lava ma le maketi na i Fugalei. Ia e oga tonu loa le va o le supermarket a Farmer Joe faapena foi ma le supermarket Frankie. Na e tu i tonu ai i ina, e i ai le laupapa tele lea na i ai, e mafai ona misi atu ai. Ae na i le latou Facebook page, faafaiga atu fuafua te malaga i Samoa i fuafuaga foi a le tou aiga i lenei vaiaso ma lenei weekend ma lenei masina ma lenei tausaga atoa. Aua ne i ne afe i ai le sua accommodation, fai e tau i ai sa faafofoga i luga o le tatou alaleo. Ia na avaga lea se pau mo oe. Faapena foi ma le latou Motoga Complex, i latou fale meafale nei, oh, ko le tele o meafale. E ke fiu, taugofie, taugofie. Aua toe ave fua tatou meafale i Samoa i container tele foi le gasu latou. Na o lou alu ai ina fai lau faakau, lau loa i lou fale. Tusa ma le tele mau gasu i kala ua totogi atu lea mea, totogi atu lea mea. Tele fua le aso latou ia. Po o le mea na alu ina, mai le loli, fai le faatau, alu le loli a le afioga lea Toeolesulusulu, lau uma lau uta. Na fai foi latou mea mafai o mea o pola o fale. Afai na leai se pola o tou fale i Samoa, fale talaelai, e fai uma lava e le susuga na. Ia, a, le afioga ia Toeolesulusulu, ia ma le tamaitai pule, tamaitai. Ia, ai foi le igoa, le ati, le ati, le ala, le ala i Tagomoa, o Suvalii Taulaga, i ina i le tatou sua competition. O taimi nei, na itula ma 14 minute te le itula 9, e te faatalofa atu i latou uma na manalo mafuta mai. Ia, o taimi lava nei e fai lea o se breakfast a toeaina ma le lomatua, le oti a le itula 9 ia matou, ia manatua foi, ia, tulaga na e tau lava fai se malu. Fai se malu a laua, ia le gata foi lea o la tagata uma lava lea mafuta mai totonu o lou maota ma lou laoa, ia fai se latou ti taeao, ia ona e alu loa lea ia lea e te fai mo feau, fai se mea, ona e alu loa lea e te like Facebook. Sao le KP ona e alu loa lea e te Facebook. A o le taimi nei se latou ta atu pese lea mo le manao mai le tamaitai lea o Luisa. Fai mai la ona la fai mai ona le stopping by mai lava. Ia alu le faigaluega fai mai la fai ta atu lana pese lea mo ia. La e se faalogologo mai la e kalaga break i o i le fale faigaluega na a le Hasty. Le fale o le o le fale o le Hasty. Le mea na le fai ai mea o tomato sauce. Luisa, mai a Mita Paka. Alofa tele au toe mo Luisa le mafuta mai ia ale manao mai pese lea Lucia. Taina foi mo latou uma lava i mafuta mai Sepa Peter Moni. Pena foi sili atu na mala fina fana Niko Dark Mountain. Ia pena foi ma lisi o latou latou lau atu lea au mai. Au mai ko lisi e se tatia fina nonu se sili atu na mala fato in fasalai. Doris Penny Club Arata. Pena foi Leviro Resho Sharo Mavinia Levi La Ulu Tagaloa ML Lefua. Sepa Peter Moni Sinima Te Falesua Luisa Fuimono ai ule onga pese le malata tulima moanga Mark Faitala Tutuli Tala Nelisi Mahina Fai ai Tosila Bay Squini Leo Princess Seu Pole Si Lowland Salu Sa Siu Salu Samantha Morris Kenny Fova Oso wa Mulita Fifi Ipu Tau Sa Elisio Apo Vi Sa Pau Ia Mafina Ia Popina Fananiko Tech Mente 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 Lucia. Le fale taavale o le Auto Car 7113 Great South Road, Papatoetoe. Tele taavale te filifili mai ai, talafeagai mo lau paketi. Fesootai nei loa le Auto Buy Cars, telefoni o le 09270408, 09270408, ia po o le 021 499922, 021 499922. Pe asiasi i le latou Facebook page, le Auto Buy Cars, mo faapitoa vaiaso taitasi, manatua loa le Auto Buy Cars, 711B Great South Road, Papatoetoe. Le Vaa Spa, maota mo faafiafiaga ma taufaoga i vaiaso taitasi, aemaise faatasiga mafutaga po o aiga e pei o aiga o aso soifua ma isi, aemaise special po o suega seleni mafutaga po o faalapotopotoga Faagasolo le free entry aemaise pau o vai taumafa ia latou First, First Day ma le DJ masani. Faafefea le Lotofaga i le faaiuga o le vaiaso ele faaili malie a le Mount Malaka Band ma le DJ. Mo booking, asiasi ane i le itulau o le Facebook a le Fale Paa, fesootai le sui o le tatou pulega Susuga ia Minute Lotonuu, telefoni o le 021 023 7797 021 023 7797 ia po o le 09 265 0147 09 265 0147. Mai mo foi i luga o lau Samoa TV Talasi i nisi o latou toa le atuina atu ai nisi. Manatua le Paradise Spa i ina manatua latou First Fei ma le DJ masani pena foi le Malaka Band na lavefeina oe le aso foi le ma le aso toanai. E tele le taavale i lau fale taavale, ioe e tele taavale. E fia le deposit, e zero le deposit. E mafai ona trade in, ioe e mafai ona trade in. E i ai se cashback, ioe e i ai le cashback. E a le cash referral, e maua foi ma le cash referral. E se latou Facebook page, ioe e i ai foi ma le latou Facebook page. Manatua loa le Patel Motors, o le 39 A Bayside Road, Liotogu. Telefoni 276 03 276 03 ia po o le 021 027 50 580 021 027 50 580. O le tautua a le Clickx, ua matua faigofie lona faaaogaina. Fia lafo sau tupe po o se Digicel top up i ou aiga po o uo i Samoa, Tonga ma Fiti i se taimi vave lava. Asiasi nei loa i le upega tafailagi a le Clickx, www.clickxpacific.com. Ua i ai le fesuiaiga o le faatinoina o le latou tautua. Mafai nei ona e transfer sao mai lava lau tupe o lo o fia lafoina mai lau tusitupe i luga o le internet banking a lau faletupe, mai so o se vaega o Niu Sila, Ausetalia po o Peretania o lo o e alaala ai. O Amerika o lo o faatapena le faatinoina ai o lea tulaga i le taimi nei. Na o le $3 le tau e lafoina ai lau tupe. Numera e fesootai mo nisi faamatalaga o le 0800 554 2539, 0800 554 2539, pe asiasi nei loa le ClickX, www.clickxpacific.com. I&E Quality Cars Limited, I&E Quality Cars Limited, 172 Great South Road, Yoto. O ka o ka le tele o taavale te filifili mai ai i se tau talafeagai mo lau seleni. Fesootai nei loa le I&E Quality Cars, le telefoni o le 276 7764, 276 7764, ia po o le 021 08 21 3447, 021 08 21 3447. Pe asiasi latou Facebook page le I&E Quality Cars. True Value Vehicles, le 12 Great South Road, Takanini, tele taavale te filifili mai ai, talafeagai mo lau paketi. Fesoasoani loa le tamaitai ia Kenny po o le susuga ia Ash, telefoni o le 09 266 077, telefoni 09 266 077, pe asiasi i latou Facebook page, True Value Vehicles mo faapitoa o vaiaso taitasi. E na o nisi na o tatou kamupani pisinisi na o faasalalauina i luga o le tatou alaleo, ia o le tatou fale taavale na a. Afai na tou saili susa i lenei taeao ma lenei aso atoa, manatua au asiasi ai ia Patel Motors, faapena foi ma Auto Bright Car, Auto Bright Cars, faapena foi ma le tatou Click, le tatou INE po o le Inequality Cars, le True Value Vehicles. A tau i ai, tau i ai nei faafofoga i ai nei ma nei faafofoga i ai o faasalalau atu i luga o le tatou alaleo. Ae vaai le tele o le pau, ko tele foi le price. Tele foi faailoga e te maua, tele meaalofa e avatu ia te oe i le tatou fale taavale na. Asiasi ai, asiasi ai ma talatalanoa i ai. Ia na aumai foi lea o se pau ma tau ai sa faafofoga mai i luga o le tatou alaleo. Le alaleo o le tatou Samoa TV Talasi ma le tatou Samoa Real Time i luga o le upega tafailagi na o Loa Bay TV Radio News.com 24 aso, 7 aso o le vaiaso. Tou faatalofa atu pe afai na fata mafuta mai, malo lava le soifua i se mo latou mai tatou tala o le tau. Ina iloa foi po o le a tulaga i le tala o le tau i nei Niu Sila lava ia, ia faapena foi ma si o tatou atunuu pele o Samoa, e pena foi ma Amerika, ia ma Ausetalia. O le taimi nei, ua fai na te fia silafia le tala o le tau ia matou nei Aukilani nei Niu Sila, e manaia le tala o le tau, sulu manaia le la, ia manaia, e paolo, ia a lea vaavaai atu le manaia. O le aso lava o le fai o le tagamea pe mo le vao, ia po o a lava fuafuaga e fai galuega e fai fafo e tatau ona fai ma tatou galuega na i lenei aso. Ia ua 21 minute le itula 9, matua ta le 10, e ona faafofoga mai le tatou news ma le susuga na ia Seiuli Malau. E le auina foi tatou tala o le tau, ia faapena foi ma tatou faasalaga faapisinisi. A o le taimi nei, so lau ka haku pese le tamaitai, lea na mo le manao mai ai. Sepa P Talamoni, mai sina pese nga amaka ai le taeao. E na tulaga nei, share atu tatou live, latou uma la mafuta mai i luga i o omi ane lau like ma share atu. O la mia lava le share i ma invite atu a friend. Ia invite fai e mafuta mai i ka mafuta mai. Manaia foi lea tatou te mafuta ai ma tatou fai fai lea fai lea oso mai i lea fai lea oso mai i. A o le pese mai ia Sepa P Talamoni fai mai o le pese lea taina atu e mo i latou uma lava na mafuta mai o le ua ka aku le pese a o le te fai atu e le i oso mai lava le pese o le a ke mea usu ai sau ia lena pese o le a te mea usu ai le tatou pese a fai e leai e leai e leai ui ka alofa e le fia faatali taimi e usu ai le tatou pese a le leai se ma se mea lava vai atu usu mai. Ia a Sepa faamolemole atu faamanuia atu ia te oe e le o mafai ona taina lau pese lea sa send mai ia ona ou te le iloa po o le a le mafuaaga a le vaavaai atu i ai ia e leai e le mafai. Faamalulu atu ia te oe Sepa Sepa Peter Moni ia faamalulu atu e le mafai e le mafai ona ta e le masini tatou pese na send mai koe send mai se isi pese puupuu pei atu vai atu ua fai lava sina umia o lau pese na send mai. A lau atu le ta atu pese le tamaitai o ai le igoa o le tamaitai Fina Fina ia fai mai le pese a Fina ia lea la ta atu loa mo tatou uma lava nei taimi fai mai ua le faamaoni ia le alofa o le mafuta mai pea ia tau le Mr. Ngango pela kamo KP e le loa pea TV radionews.com breakfast my morning show mai le 8 se fai lava le itula 12.